No recuerdo con exactitud cuándo comenzó todo. A veces creo que nací con esta sensación de vacío, como si algo invisible hubiese estado observándome desde antes de abrir los ojos por primera vez. Pero otras veces creo que fue después, cuando los hombres de piel pálida llegaron por el río, después de que su sombra se alargó sobre mi pueblo, después de que dejaron de pronunciar mi nombre real y me llamaron como ellos quisieron. Pero todo comenzó mucho antes de que cruzara el océano. Comenzó el día en que descubrí que había miradas capaces de romper un espíritu, sin necesidad de tocarlo. Mi nombre verdadero no lo han escuchado, y no pienso repetirlo. Ese nombre pertenece a la niña que fui, no a lo que soy ahora. Ustedes me conocen como Pocahontas. Esa palabra significa juguetona, traviesa, pero eso no era yo. Ese era el nombre que usaban los demás para sentir que podían controlarme, como si al pronunciarlo me domesticaran. Todo cambió cuando los vi por primera vez. Los recuerdo bajando de esos barcos que parecían esqueletos flotantes. Sus velas eran como pieles tensadas, y sus ojos no miraban la tierra, miraban lo que podían tomar de ella. Mi gente decía que eran hombres. Yo nunca los llamé así. Para mí eran sombras que usaban cuerpos. Recuerdo a uno de ellos observándome desde lejos. Nunca supe su nombre, pero su presencia se me pegó a la piel como un presagio. No era John Smith. Él fue otra sombra, pero no la primera. La primera era aquella figura quieta, de rostro inexpresivo, que tomaba notas en un cuaderno cada vez que yo hablaba, reía o simplemente existía. A veces sueño con él. Está a un paso detrás de mí, aunque sé que murió hace siglos. En mis pesadillas, su mano se posa en mi hombro y me dice que aún no he terminado lo que empecé. Pero no vine a hablar de sueños, vine a contarles cómo fue que perdí mi voz. El primer recuerdo claro que tengo de mi caída fue la noche de la hoguera grande. Mi pueblo celebraba, cantaba, pedía guía a los espíritus. Yo también danzaba, pero había un peso en el aire, algo denso que me impedía respirar bien. Lo sentí antes de que ocurriera, una presión en el pecho, como si el bosque me quisiera advertir. Lo vi cuando se acercó John Smith. Él no era como sus compañeros, o eso creí yo. Había algo en su forma de mirarme, una curiosidad que se disfrazaba de admiración. Pero cualquier hombre que mira a otro ser como si fuera un descubrimiento, no lo ve como igual, lo ve como propiedad. Yo era joven, muy joven, tan joven que aún creía que la empatía podía salvarnos. No entendía que las sombras nunca vienen solas. La primera vez que hablé con él, sentí que alguien me arrancaba de mi cuerpo. Una parte de mí se quedó observándonos desde arriba, desde los árboles, y comprendí que en ese instante había sellado algo sin saberlo. Había permitido que mi espíritu quedara expuesto. Había bajado la guardia. Eso fue el error. Pasaron días, semanas, y comenzaron los rumores. Mi gente ya no me miraba igual, no por lo que yo había hecho, sino por lo que él representaba. Fue entonces cuando todo ocurrió al mismo tiempo. La tensión, los ataques, los castigos, los malentendidos, las alianzas forzadas, y después el secuestro. No sé cuántas noches pasé encerrada en aquella fortaleza inglesa, porque no existía el día, solo una luz gris que entraba por las ventanas, una luz tan débil que parecía enferma. Ellos la llamaban civilización, yo la llamaba jaula. Me alimentaban poco, me hablaban como si yo fuera una niña extraviada, me enseñaban palabras que sabía que nunca me pertenecerían, y cada vez que pronunciaba una, ellos sonreían satisfechos, como si me hubieran arrancado un pedazo de piel. Una de las sombras, la de la mirada inmóvil, la del cuaderno, se acercaba cada noche. Me hacía preguntas que no entendía. Me tocaba el rostro como si quisiera memorizármelo. A veces se quedaba observándome dormir. Empecé a odiar mi propio reflejo, porque no reconocía a la mujer que se formaba frente a mí. Sus ojos estaban vacíos, sus labios temblaban, su alma se estaba apagando. Fue ahí cuando me obligaron a cambiar de nombre, a bautizarme, a morir y renacer en algo que nunca pedí ser. Y lo peor es que una parte de mí cedió, exhausta. Mi espíritu se quebró el día que crucé el océano. Nunca había sentido un frío tan profundo, un frío que no venía del viento, sino del agua misma, del mar que me separaba para siempre de mi hogar. Muchos creen que viajé por elección. No, yo fui exhibida como una rareza, una flor arrancada de raíz y puesta en un florero ajeno, donde lentamente se marchita
mientras todos la admiran. Cuando llegué a Inglaterra comprendí que las sombras habían crecido. Allá no eran unas cuantas, eran miles. Caminaban como si el mundo les perteneciera. Y yo, Ira Antrafio, me vistieron con telas pesadas que olían a humedad. Me obligaron a sonreír, a posar, a hablar una lengua que nunca me abrazó. A veces me quedaba mirando por la ventana. El cielo inglés no se mueve como el nuestro. Aquí las nubes son lentas, casi inmóviles, como si estuvieran muertas, y creo que fue entonces cuando empecé a morir también. Dicen que enfermé, que mi cuerpo no soportó el clima, la comida, el estrés, pero no es cierto. Yo supe desde el primer día que algo más me estaba consumiendo. No era enfermedad, era nostalgia envenenada, era la certeza de que no volvería a casa, era el peso de cada mirada que me atravesó como una cuchilla. La última noche que viví, sentí una mano helada cerrarse sobre mi pecho. No era una mano real, era la sombra, la primera, la del cuaderno, la que jamás soltó mi espíritu desde que me vio. Me dijo, sin palabras, ya no eres tuya. Y tuve miedo, por primera vez. Tuve miedo de desaparecer. No recuerdo mis últimos minutos. Solo sé que mi cuerpo cayó, que mi respiración se volvió corta, que mi visión se apagó como una vela. Pero mi espíritu no descansó, porque sigo aquí, en cada historia mal contada, en cada versión edulcorada, en cada mentira disfrazada de romance, en cada imagen que muestra lo que nunca fui. A veces pienso que sigo atrapada en ese barco, otras veces que nunca salí de la fortaleza, y otras que aún estoy cruzando el océano, dividida en dos, mi cuerpo allá, mi espíritu acá, mi nombre perdido en medio. Esto que escuchan ahora es lo que queda de mí. La verdadera historia no la escribieron ellos. Nació de mis heridas, de mi silencio forzado, de la oscuridad que me envolvió antes de morir. A ustedes les dejo una advertencia. Las sombras aún existen. Siguen tomando lo que no entienden. Siguen llamando amor a lo que es control. Siguen inventando cuentos para ocultar sus crímenes. Si alguna vez sienten que alguien los observa demasiado, que alguien intenta moldear quiénes son, que alguien quiere renombrarlos, corran, no cometan mi error. Yo no pude escapar, pero ustedes sí, porque ninguna sombra es más fuerte que la verdad dicha en voz propia. La que yo perdí, la que ahora ustedes escuchan, la única que me queda.